bawang rebus. Nah ini kan kita coba survival, Kita rasa dulu. bikin hasil pancing. Baung kukus, jos baung rebus. Lebih ngertinya. Tapi memang ada jahe, itu belimbing. kan, Belimbingnya juga enak. Biar menghilangkan rasa amis itu, kita campur sama daun singkong sedikit. Daun singkong ini bukan cuma barang daun singkong, ada campuran juga daun pete. Daun pete, jos. Daun pete